berra n timad n Ṛṛuḥ Lqudus, ad idireɣ din ansi d-ffɣeɣ. Berra n timad n Ṛṛuḥ Lqudus, ad iliɣ d afarisi, ad d-iɛeddi Lmasiḥ ur t-ttɛeqqaleɣ ara, ad d-yas ur fehhmeɣ ara. Lameɛna Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi neḥwaǧ-it, yerna imudd-it-id i yal yiwen d yal yiwet. Nesɛa di telqayt-nneɣ, akka i wen-d-nniɣ. Nesɛa-t, mkul amasiḥi yesɛa timad n Ṛebbi. Lameɛna affal d lḥaǧa nniḍen. Llan kra k-qqaren, amek tura Ṛṛuḥ Lqudus-agi? Ba Ṛṛuḥ Lqudus-agi, ruḥ s nniya, ak-d-iruḥ s nniya. Ur ttagad ara. Aṭas i k-yeqqaren, a nekkini ugadeɣ amar, ugadeɣ nekkini ma iɣḍes-iyi amar mačči d Ṛṛuḥ Lqudus, d wayeḍ ad d-ihedṛen. Aba ak-d-iniɣ d lekdeb, d tibbehbi. Yenna-d Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-ak, kunwi i yellan d imcumen tessnem ad tmuddem i warraw-nwen ayen yelhan, Sidi Ṛebbi ur d-ittmudd ara Ṛṛuḥ Lqudus i kunwi i d-iḍelben. A sen-iqqar ay imcumen, anwa seg-wen ara yefken aẓru i mmi-s ma yella iḍleb-as-d tamellalt? Anwa seg-wen ay imcumen ara d-ifken azrem ma yella mmi-s iḍleb-as-d aḥutiw? Amek? Ṛebbi-nneɣ mačči d amcum, a win iṭalaben timad n Ṛṛuḥ Lqudus d uffal-ines, mačči d lḥaǧa nniḍen ad k-d-yefk, d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad k-iffel, ad tehder s tutlayin di Ṛṛuḥ, ad tbecreḍ lexbar n lxir, ad telḥuḍ ɣer zdat.